La tecnología avanza y en la Clínica Santa Lucena siempre estamos a la vanguardia. Tenemos un dispositivo intraoral de avance mandíbula de última tecnología, totalmente en 3D, ultra liviano, cómodo, con un material imperceptible para los dientes. Progresivamente vamos a ir cambiando la placa inferior para ir graduando el avance. Tiene todas las partes de una compañía europea. Llámanos a pregunta sobre el último dispositivo de avance mandibular que tenemos para ti.